Wel, gyfeillion, croeso cynnes ato ni heno i'r gyntaf o'r gyfres o seminara ymchwil y Ganolfan Uwchhyfrydiau Cymreig a Cheltaidd ar gyfer yr Hydref. Ac eleni, mi ydyn ni wedi cydlynu'n rhaglen fel yn bod ni yn cydweithio'n agos hefo rhaglen seminara y Gadair Geltaidd yng Ngholeg yr Iesu Rhydychen. Gair byr felly gen i, jyst i roi gwybod i chi yn bod ni yn recordio yr seminar heno, felly os ydych chi'n dymuno peidio bod eich llais chi'n cael ei recordio, peidiwch â siarad, os ydych chi'n dymuno nad ydych wyneb chi'n cael ei recordio, peidiwch â agor eich camera, os nad ydych chi'n dymuno eich enw chi bod yn y recordiad, newidiwch eich enw. Ond cyn i ni agor y seminar, mi fyswn ni yn hoffi gwahodd yr is-ganghellor, yr athro Medwyn Hughes, i ddeud gair i agor y gyfres, a hefyd yr athro David Willis i ddeud gair i'n cyfarch ni hefyd. Gai gychwyn hefo ti, Medwyn? Wel, noswaith dda i chi gyd. Mae'n braf iawn ar ddechrau sesiwn academaidd arall bod ni'n cael cyfle trwy y dull electronig yma i gael seminara gyda'n gilydd. Dwi'n hynod o falch yn bod ni nawr yn gallu datblygu partneriaeth gyda Prifysgol Rhydychen, ac mae'n dda iawn bod ni'n gallu dathlu gyda'n gilydd i ddangos gwerth astudiaethau Celtaidd. Mae eleni wrth gwrs yn flwyddyn bwysig yng nghyd-destun y Brifysgol yma yng Nghymru, fe fyddwn ni'n parhau i ddathlu gwasanaeth canrif y geiriadur, canrif o wasanaeth, ac wrth gwrs y flwyddyn nesaf y byddwn ni hefyd yn nodi canrif ar gyfer gwasg Prifysgol Cymru, yn ategu pwysigrwydd y sefydliadau hyn ar gyfer ysgolheictod trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae heno'n gyfle wrth gwrs i ni ddathlu talent yn ymchwilwyr ni ac i ddatblygu pontydd. Y pontydd hynny sydd mor bwysig y meysydd academaidd ac ysgolheictod. Ac yng nghyd-destun y dynieithau, mae o mor allweddol yn bod ni yn adeiladu ar y cyfleoedd hynny. I ddenu ymchwil, i ddatblygu cynlluniau gyda'n gilydd ac i weld gwerth ysgolheictod yng nghyd-destun astudiaethau Celtaidd. Dwi'n hynod o falch felly yn bod ni ar ddechrau'r flwyddyn yn gallu cychwyn y seminarau yma gyda'n gilydd, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr i'w dilyn nhw yn ystod y flwyddyn. Diolch yn fawr iawn, Medwyn, a diolch am fod efo ni heno ac gobeithio dy weld i yn ystod y flwyddyn hefyd. David, gai droi at ti hefyd rwan i ddeud gair cyn i ni gychwyn ar y seminar. Diolch yn fawr, Elen. Wel, jyst gair bach i ddweud faint o bleser yw i fod yma heddiw ar ddechrau cam newydd yn ein partneriaeth. Ac byddai'n croesawu chi wythnos nesaf un seminar yn Rhydychen, yr ail seminar yn y gyfres yma. Ac am y tro cyntaf, ers dros blwyddyn, mi fydd y seminar yn cael ei chynnal yn wyneb i wyneb ac ar y we. Felly bydd yn bleser mawr i weld, i groesawu bobl ar-lein ac mewn person yno am y tro cyntaf. Felly, wel, dyma ni. Na ni fynd yn ôl at Rhys i brif fusnes y dydd, felly. Diolch. Diolch fawr iawn, David. Mae'n briodol iawn a dweud y gwir am ddau reswm, dwi'n meddwl. Mae Rhys sydd yn cyflwyno'r gyntaf o'r gyfres yma o 9 y seminarau ar gyfer y tymor yma. Un o'r resymau ydy wrth gwrs bod Rhys yn weithiwr efo ni yma yn y ganolfan, ac mae'n braf iawn cael cychwyn hefo un o'n pobl yn hunan fel petai. A'r ail reswm hefyd ydy gan mae Rhys oedd y person na dynnu'n sylw fi at y ffaith fod yn seminara ni wedi bod yn gwrthdaro yn erbyn ei gilydd yn y gorffennol, ac bod Rhys wrth gwrs yn byw yn Rhydychen, ond yn gweithio fo'r ganolfan oedd o'n wneud synwyr perffaith ymarferol personol i Rhys bod ni'n cyfuno'r ddwy raglen at ei gilydd, ond wrth gwrs mae hyn hefyd yn rhan
o'r gyngrair strategol rhwng y ddau sefydliad ac yn arwydd o'r ffaith yn bod ni'n cydweithio yn llawer agosach erbyn hyn, ac oedden ni'n falch iawn o fedru cynnal y ddarlith gyntaf gan Athro'r Gadair Gelteg David Willis, felly yn ystod mis Mehefin llynedd, a dyn ni'n edrych ymlaen, mis Mehefin diwethaf mae'n ddrwg i ni, a dyn ni'n edrych ymlaen at y ddarlith i ddod yn ystod y flwyddyn galendr nesaf. Fel o'n i'n deud, 9 seminar gynnon ni yn yr Hydref rŵan felly. A'r gyntaf wrth gwrs heno gan Rhys. Mae Rhys yn gymrawd ôl-ddoethurol yn gweithio ar brosiect hefo'r Academi Brydeinig yma yn y ganolfan ac yn ail ystyried William Owen Pugh fel awdur Rhamantaidd. Mi nath Rhys i ddoethuriaeth yma yn y ganolfan hefyd o dan oruchwyliaeth yr athro Marianne Constantine a'r athro David Johnson. Mae waith o'n canolbwyntio ar gysylltiadau llenyddol rhwng Cymru, Lloegr a'r gwledydd Celtaidd eraill yn ystod y 19fed ganrif a'r cyfnod Rhamantaidd, ac ar hybu deialog rhwng astudiaethau Celtaidd a disgyblaethau academaidd eraill. Ac fe gyhoeddodd, fe gyd olygodd gyfrol Celts, Romans, Britons, Classical and Celtic Influence in the Construction of British Identities, ac fe gyhoeddwyd honno llynedd gan wasg Prifysgol Rhydychen. Mae Rhys hefyd yn cyfrannu'n gyson i'r Pedwar Gwynt, wedi cyfrannu Review of English Studies ac yn trafodion y cymrodorion ac hefyd yn Romanticism. Felly, da ni'n falch iawn o gael dy gwmni di heno Rhys i gyflwyno dy bapur di, Hi Hen, Eleni Ganed, Canu Llywarch Hen yn y cyfnod Rhamantaidd. Diolch yn fawr iawn am y croeso, a diolch yn fawr iawn am gael gwahoddiad hefyd. Mae wir yn bleser i siarad i chi gyd. Dwi am ddechrau yn weddol gyflym, ond i roi ychydig o gyd-destun. Dwi wedi bod yn gweithio efo William Owen Pugh am flynyddoedd erbyn hyn. Nes i sgwennu amdano fo yn y doethuriaeth yn Cawcs blynyddoedd yn ôl. Ond ar hyn o bryd dwi yng nghanol prosiect efo'r Academi Brydeinig sy'n ceisio ailedrych ar Pugh fel rhywun i ryw raddau sydd wedi diflannu rhwng rhamantiaeth yng Nghymru a rhamantiaeth Brydeinig wir. Felly, yn y pen draw, dwi'n mynd i sgwennu cyfrol sy'n mynd i gyfuno testunau greiddiol gan Pugh, gan gynnwys barddoniaeth ganddo, sydd ddim wedi cael lot o glod ymysg y Cymru, ond dwi'n meddwl bod yna bethau sy'n werth gweld yna. Ond hefyd ysgrifau am ddylanwad Pugh a'i fywyd. Mae'r papur dwi am darlithio heddiw, mae'n mynd i ddod allan cyn bo hir, unrhyw eiliad gobeithio, yn y Review of English Studies. Ond dwi'n meddwl mae'n werth i mi ddeud, dwi'n gwybod mae'n sicr bod yna lot o ganoloeswyr yn y cynulleidfa. Dwi ddim yn arbenigwr o gwbl yn y cyfnod canoloesol, a dwi ddim yn ieithydd chwaith. Be dwi am wneud efo Llywarch Hen a Llywarch Hen Hyw yma yw edrych ar sut nath cyfrol a chyfieithiad Pugh o Llywarch Hen cyfieithu ryw raddau i mewn i'r diwylliant Rhamantaidd yn Lloegr, diwylliant oedd Pugh yn rhan anatod ohono, am ei fod yn byw yn Llundain am flynyddoedd maith. Felly, Hi Hen, Eleni Ganed, Canu Llywarch Hen yn y cyfnod Rhamantaidd. The whole life of Llywarch was almost an uninterrupted state of hostility, checkered by a series of uncommon and afflicting vicissitudes. He outlived all his sons, friends, and protectors, and being reduced to extreme misery, he retired to a solitary hut at Aberceawg in Montgomeryshire. It may be inferred that Llywarch composed most of the pieces now extant after his retreat into Wales, to soothe his mind, borne down with calamities and the infirmities of uncommon old age. Cold must be the breast that can be unmoved in perusing his artless complaint, that death lingered
after he had been bereft of 24 sons. Dyma darlun o Llywarch Hen sy'n ymddangos yn rhagymadrodd William Owen Pugh, yw lyfr The Heroic Elegies and Other Pieces of Llywarch Hen, Prince of the Cumbrian Britons, a gyhoeddwyd ym 1792. Ynddo, ceir testunau golygedig o weithiau honedig y bardd cynnar hwn, ochr yn ochr a'r cyfreithiadau cyflawn cyntaf ohonynt yn yr iaith Saesneg. Byddaf yn ymhelaethu ar natur y cyfieithiadau ymhen ychydig, ond am nawr, dyma ar ganolbwyntio ar botread Pugh o Llywarch Hen ei hun. Henwr trienus wedi dianc i gyrion bryniog Ynys Prydain, ac yno'n troi teimladau galarus y gorffennol yn farddoniaeth syml, emosiynol a buddiol. Mae'r testun barddol yn hen wrth gwrs, ond mae'r defnydd ohono yma yn nodweddiadol Rhamantaidd. Beth sydd yma mewn gwirionedd, os nad rhagarwydd o ddadl y Cymbrian enwog arall yna Wordsworth, bod barddoni yn dibynnu ar the spontaneous overflow of powerful feelings, emotion recollected in tranquility. Prof yn deimlad tebyg efallai wrth edrych ar darlun dyfrlliw gan William Owen Pugh, sy'n arddefno blaen dudalen ei gopi personol o'r Heroic Elegies, llyfr sydd erbyn hyn yn y Llyfrgell Genedlaethol. Ac mae darluniau dyfrlliw Pugh wir yn ddiddorol a heb gael lot fawr o sylw mewn gwirionedd erbyn nhw ar gloddi lot o lyfrau sydd wedi dod allan o ganolfan yn diweddar. Mae'n ddelwedd symbolaidd y dyma'r llun sydd ar y sleid, o fardd brythonig cyntefig sydd serch hynny wedi ei llunio yn steil peintio arwyddocaol y 19fed ganrif hwyr, ac sy'n crynhoi melancholia picturesque Llywarch Rhamantaidd Pugh mewn un portread trawiadol. I draddodiad llawysgrifol y cerddi, barhau drwy'r cyfnod modern cynnar, o fewn hanes llenyddol Cymreig, mae'n teimlo weithiau fel bod canu Llywarch Hen wedi diflannu yn y cyfnod rhwng y canol oesoedd a golygiad 1935 efo'r Williams. Mae cyfrol 1792 Pugh yn cael ei nodi'n weddol rheolaidd yn rhagmadroddion, ond gan amlaf dim ond deunydd ffug farddol o Morgano ganddi sy'n cael sylw go iawn. Rhan o'r rheswm am hyn, efallai, yw'r ffaith bod hi'n bosib dadlau mae arlenyddiaeth iaith Saesneg ac nid arlenyddiaeth Gymraeg oedd dilynwad amlycaf cyfrol Pugh. Rhywbeth sydd heb ddenu sylw beirniad angloffon chwaith oherwydd anenwogrwydd, mae'n ein anodd dweud, cymharol Llywarch Hen yn ei traddodiad llenyddol nhw. Bwriad y papur hwn felly yw achub y Llywarch Rhamantaidd o bwll angof rhyngieithol, gan ddilyn cyfieithiadau ieithoddol a diwylliannol y barddoniaeth, yng nghyfrol amherffaith ond arloesol Pugh. Ond cyn i ni fynd ymhellach, well i ni hala chydig amser yn disgrifio beth oedd Heroic Elegies Llywarch o'i cymharu am canu Llywarch Hen heddiw. Mae cyfrol Pugh yn cynnwys y cerddi sydd heddiw yn cael eu cysylltu efo'r cymeriad Llywarch Hen, ac hefyd, fel cyfrol efo'r Williams, gyfresu tebyg fel Canu Heledd a'r englynion i Urian Rheged. Ond yn wahanol i'r golygiad ym 1935, mae cyfrol Pugh hefyd yn cynnwys englynion nomig fel y gorwynion, a rhai eraill fel marwnad Geraint erbyn. Ac mae'r golygydd yn cymryd bod yr holl bentwr o gerddi yn tarddu'n uniongyrchol o fardd hanesyddol o'r 6fed ganrif o'r enw Llywarch, ac yn disgrifio pethau a phobl yr oedd wedi gweld efo'i lygaid ei hun. Yn amlwg, mae hyn oll yn mynd yn groes i bopeth yr ydym yn deall am y cerddi heddiw. Ond mae'n werth peidio chwerthin gormod ar ben Pugh druan. Am un peth, doedd o ddim ar ben ei hun yn hyn o bellfordd. Roedd hynafieithwyr eraill o'r 19fed ganrif ar y cyfan yn cytuno gydag ef. Ac hefyd, rhaid ystyried cryfder diwylliannol y ddelwedd hon o'r bardd yn y 1790au. Roedd y fath fframwaith awdurol yn creu fersiwn o Llywarch Hen oedd yn cyd-fynd efo tybiadau cyfoes
am feirdd ac yn enwedig am feirdd cyntefig. Roedd y Llywarch hunangofiannol, telenegol a theimladwy hwn yn Llywarch Rhamantaidd o'r iawn yr yw. Mae'n debyg mai ar dudalennau gorchestion beirdd Cymru, casgliad barddonol 1773 Rhys o'r blaenau, a cafwyd cyfarfod cyntaf rhwng William Owen Pugh a Llywarch. Yn rhagymadrodd ei eriadur enwog, mae Pugh yn cofio cipio'r gyfrol hon with avidity in the 14th year of my age. Ac yno, fe byddai wedi gweld englynion wedi eu tagdogi ar yr hen Llywarch. Mai englynion eiri mynydd oedd y cerddi dan sylw sydd eisoes wrth gwrs wedi cael ei gwahanu oddi wrth weddill y brif gerddi Llywarchaidd. Yn y cyfnod hwn, roedd Llywarch yn enw eithaf amlwg yn niwylliant henedlaethol Cymreig. Ond fel mae'r gorchestion yn dangos, roedd dod o hyd i'r cerddi sy'n ganolog i'r corpws heddiw yn gymharol anodd. Newidodd hyn oll i Pugh ar ôl iddo adael Meirionnydd yn 1776 i fynd i weithio yn Llundain, ac yn enwedig ar ôl iddo ddechrau ymwneud â chymdeithas y gweinyddigion yno yn y 1780au. O fewn rhwydwaith hynafieithol gweinyddigion, roedd Pugh yn medru cael hyd i nifer o drawsgrifiadau canoloesol, gan gynnwys y llawysgrif ysgogodd ei gyfrol Llywarchaidd, trawsgrifiad a chyfieithiad o rai o'r cerddi gan y diweddar Richard Thomas, gynt o ein ffrindiau Coleg yr Iesu yn Rhydychen. Yn ei rhagymadrodd i'r Heroic Elegies Plentiedig, mae Pugh yn esbonio perthynas betrus ei gyfieithiadau efo rhai cynharach gan Richard Thomas. Ei unig fwriad greiddiol, yn ôl pob sôn, oedd gorffen cyfieithu'r cerddi nad oeddynt yn llawysgrif Thomas. Ond wrth ei darllen, penderfynodd Pugh that the translator had been too anxious in aiming at elegance to preserve that strictly literal form which it was my wish to give. Aeth ati, felly, I ail-wneud y gwaith, a dyma dyfynu eto, a wneud y gwaith as close as the two languages would permit. Indeed, the English phraseology has been made subservient to the original as often as it could be done, without making it unintelligible. Wrth ddarllen yr honiad uchod, ac edrych hefyd ar y portread o Llywarch Hen yn rhagymadrodd a dyfrlliw Pugh, mae'n ymddangos yn bir amlwg bod ysbryd aflonydd o'r Alban yn llechu tu nôl i'w brosiect. Dyma fo. Blynyddoedd ar ôl iddynt ymddangos yn y 1760au, roedd cerddi honedig y bardd Osian a'i cyfieithydd James Macpherson, cyfieithydd efo scare quotes, yn dal i fod yn boblogaeth tu hwnt ymysg darllenwyr Prydain a cyfandir. Mewn gwirionedd, mae'n bosibl fod Pugh wedi dewis cyfieithu Llywarch am iddo gyd-ymffurio'n dwt efo'r ystrydeb farddol Geltaidd ymddangosodd yn y cerddi Osianaidd. Henw'r unig barfog ei gymdeithas wedi dymchwel, ei deulu yn y bedd, a'i ganeuon yn llawn tristwch angerddol. Ond ar y llaw arall, roedd adeiladu ar esiampl Macpherson yn beryglus ar ôl i nifer o feirniaid y gyhyddo'n hanner gywir o ffigio'r cerddi. Mae Marian Constantine eisoes wedi dangos sut ysgynodd gysgod Osian a'i drosglwyddwr amheus o'r ucheldiroedd dros ystod eang o hynafiaeth lenyddol Gymreig, gan gynnwys cyfieithiadau barddol cynnar Evan Evans. Strategaeth Evans yn y 1760au yng ngwyneb amheuaeth ôl Osianaidd oedd pwysleisio anherffeithrwydd amlwg ei gyfieithiadau canoloesol ef. Hysbysebodd ei ieithwedd lletwyth fel prawf o'i dilysrwydd, yn gwbl wahanol i'r ryddiaeth Rigel Macpherson. Rhywbeth tebyg sy'n digwydd yn rhagymadrodd Pugh, pwyslais ar greu cyfieithiad agos a chywir uwchlaw unrhyw bwrpas arall, gan gynnwys hwylyster i'r darllenydd cyffredin. Wrth gymharu cyfieithiadau Pugh a Richard Thomas, mae'n bosib weithiau gweld y gwrthgyferbyniad roedd Pugh yn ceisio pwysleisio. Gweler, enghraifft, y gwahaniaeth rhwng cyfieithiadau Thomas a Pugh
o'r englyn cyntaf yn y gerdd Clara Ber Ciawg. Yn gyntaf, dyma cyfieithiad Thomas. "'Tis my intention to rest in the genial rays on yonder sunny hill. Alas, I am not able to set out. My journey is but short, and my habitation wretched." Ac yn ail cyfieithiad Puw. "Sitting to rest on a hill cruelly inclined is my mind, and yet it doth not impel me onward. Short is my journey, and my dwelling wretched." Mae'r ddau ohonynt yn gweithio o drawsgrifiad sy'n wahanol i'r destun safonol heddiw, ac mae y dehongliadau gwrthgyferbyniol o eiriau yn y testun hwnnw yn arwain at y rai o'r gwahaniaethau. Ond ag eithio'r gwahaniaethau hyn, mae'n amlwg i ni bod cystrawen cynnil Puw yn cyfateb yn well i'r arddull gwreiddiol. Yn ogystal â hyn, mae'n bwysig bod Puw yn dilyn ffurf llinelliau'r englyn ar y dudalen, yn lle gosod y cyfieithiad allan fel rhyddiaeth. Yn hyn o beth, roedd llawysgrif Thomas yn edrych yn debyg iawn i'r rhyddiaeth Osianaidd amheus Macpherson. Serch hynny ar y cyfan, mae honiadau Puw yn un â natur y gyfieithiad yn ymddangos yn fwy fel pryder na dim byd arall. Roedd y ddau ddyn yn ceisio creu cyfieithiadau llythrenol gywir tebyg. Ond roedd Puw yn teimlo'r pwysau i fod mor fanwl gywir a phosib dan olwg craff y beirniaid. Roedd cyfieithwyr o'r ieithoedd Celtaidd yn aml yn darganfod bod y byd Anglophone wedi creu math o catch-22 iddynt yn sgil y sganbol Osianaidd. Bod Osian wedi creu amheuaeth ynglyn ag unrhyw destun Celtaidd, ac felly'r angen i brofi dilysrwydd a chwyrder hanesyddol yn fanwl, roedd y cynulleidfa ar gyfer y farlef dal yn disgwyl yr un profiad y darllen deiniadol oedd ar gael yng nghyfrol Macpherson. Pan ymddangosodd Heroic Elegies Puw o'r wasg felly, roedd yr adolygiadau rhywsut yn beirniadu Puw ar y naill ochr a'r llall. Roedd y gyfrol yn rhy amheus, ond eto'n rhy ysgolheigaidd, yn rhy agos at ac yn rhy bell oddi wrth ffenomenon Celtaidd Osian. Oherwydd y dybyniad anghynnes hwn felly, mae nifer o feirniad Cymraeg wedi cymryd bod Heroic Elegies Puw wedi profi methiant yn y byd llenyddol Rhamantaidd, ac eithrio'r ymateb brwdfrydig i ddeunydd gorseddol Iolo Morgannwg oedd ar gael yn y rhagomadroddion. Ond mae'r dehongliad hwn yn esgiluso agwedd pwysig o dderbyniad cyfieithiadau o'r Gymraeg. Roedd gwaith Evan Evans hefyd wedi cael ymateb beirniadol oeraidd ar y degau, ond serch hynny, ysbrydolodd y barod o Sais Thomas Gray i greu cerddi enwog allan o'r Gododdin ac arwarain Owain Gwynedd. Felly hefyd Heroic Elegies Puw. I fesur ei wir effaith, rhaid edrych ymhellach na'r adolygon, ac ystyried hefyd yr addasiadau Saesneg o'r cerddi sy'n annisgwyl o niferus, ac sydd ar y cyfan wedi osgoi sylw beirniadol. Y bardd amlwg cyntaf yn Lloegr i dalu sylw at yr Heroic Elegies oedd Robert Southey, ffrind Wordsworth a Coleridge, cefnogwr gwleidyddiaeth radicalaidd, ac un o sylfaenwyr y Lake School barddonol, oedd yn hanfodol i'r genhedlaeth Rhamantaidd gyntaf. Roedd Puw a Southey yn rhannu'r un cylch radicalaidd a llenyddol yn Llundain. Y ddau ohonynt, fel Iolo Morgannwg, yn cylch droi o amgylch gwasg radicalaidd Joseph Johnson, cyhoeddwr cynnar i William Blake, William Wordsworth a Mary Wollstonecraft. Ond y cysylltiad cynharaf sicr rhyngddynt oedd cyfres bigog o lythyrau ar dudalennau y Monthly Magazine yn 1796, lle roedd Southey a Puw, y ddau ohonynt yn defnyddio ffug enwau, wedi dadlau efo'i gilydd am lenyddiaeth Gymraeg. Mae'n debyg nad oedd Southey yn gwybod at bwy oedd yn sgwennu ar y pryd, sydd efallai'n esbonio yr agwedd fychanol gychwynnol tuag at gyfieithiadau diweddar Puw. The advocates of Welsh poetry, mae Southey'n sgwennu, have extolled it too highly. A few detached sentences in Llywarch Hen are very beautiful, but these must not be compared with the wild majesty of the runic poems or the remains of Osian. Dechreu'r lletwaith braidd i berthynas lenyddol. Ond cyn hir, mae'n drwg gen i, roedd Southey a Puw, roedd Puw yn enwog am fwynder y gymeriad,
wedi dod yn greithio, ac roedd syddi'n sgwennu ato am fwy o wybodaeth ynglŷn â hanes Llywarch a'r beirdd, wrth iddo baratoi ar wrgerdd epig am y tywysog Madog a Bylwain Gwynedd, darganfydwr chwedlonol America. I am very much obliged to you for the information you have so kindly afforded me. You will, I hope, excuse the liberty I take in still soliciting more. I shall make Madoc present at a gorsedd in Powys, and must not omit to thank you for the knowledge I have gained upon this and other branches of Welsh antiquities from your Llywarch Hen. Mae beirniad eisoes wedi nodi dylanwad amcanion Iolo Morgannwg ar waith medogaeth syddi. Ceir golygfa orseddol yn y gerdd sy'n cyfeirio darllenwyr at yr agamodrodd Ioloaidd, yr Heroic Elegies. Ond be'n drafftio'r gerdd sy'n dyddio o'r cyfnod pan roedd cyfeillgarwch syddi a pyw arianterth. Ceir hefyd tystiolaeth sy'n awgrymu bod cyfieithiadau Llywarchaidd pyw, ac yn enwedig ei benderfyniad i efelychu ffurf yr englyn yn Saesneg, wedi dylanwadu ar y farddoniaeth arbrofol Rhamantaidd syddi. Mae rhan fwyaf o Madoc syddi yn defnyddio'r mesur moel, hynny yw, y blank verse oedd yn rhan mor bwysig o fydryddiaeth Saesneg y cyfnod. Ond yn drafft syddi o 1797 hyd at 1799, mae can gan fardd o'r enw Cradog o fewn cerrig yr orsedd yn dechrau ymrannu ac ailadrodd mewn ffordd sy'n adlewyrchu englynion Llywarchaidd y Heroic Elegies. Who mounts the adventurous bark, the bark that over oceans unexplored seeks other worlds? He mounts the adventurous bark, the son of Owen he, the prince beloved, who never yet unjustly reared his sword. He mounts the adventurous bark, ye ocean waves respect the blameless enterprise, ye winds waft Madoc on his way. And winds and waves became his ministers, and he has found the distant world. Lle ar ochr dop y sleid, ceir yr adran hwnnw Madoc fel mae'n ymddangos yn rafft syddi, ac i slaw, dwi wedi ailosod y llinellau mewn ffordd sy'n pwysleisio yr elfennau ffurfiol englynol. Ceir gwant neu sesura ym mhob drydydd linell yma, sy'n creu 4 grŵp englyn o fewn fframwaith y mesur moel. Yn ogystal â hyn, ceir ailadrodd amlwg o eiriau ac ymadroddion yng nghan y bardd, sy'n cyfateb i'r cymeriad geiriol sy'n dechneg mor nodweddiadol yng nghanu Llywarch. Yn yr ambell esiampl o farddoniaeth englyn oedd wedi ymddangos yn Saesneg o'r blaen, roedd cyfieithwyr fel David Samwell yn tueddu esmwytho effaith y fath gymeriad geiriol, yn amrywio'r cystrawen a'r geirfa mwyn creu cyfieithiad oedd yn agosach at gonfensiynau Saesneg. Nid felly cyfieithiadau pyw, sy'n ailgreu holl ailadrodd y cerddi, yn cynnwys bob baglan bren a gorddi ar adar. Ac nid felly chwaith Madoc syddi sy'n arbrofi efo'r un fath o strwythur wrth ailadrodd yr ymadrodd Mounts the Adventurous Bark medweithio. Fel mae'r athro Tim Fulford wedi dangos, roedd yr arbrofi yma efo ffurfiau medryddol anarferol yn rhan bwysig o ddull Rhamantaidd syddi yn ei flynyddoedd radicalaidd. A heb gyfieithiadau llythrenol efelychol pyw, ni fyddai englynion Llywarchaidd Saesneg wedi ymddangos ymysg ei arbrofion. Mae elfennau o'r ailadrodd barddol hwn yn goroesi yn y fersiwn pryntiedig o Madoc ymddangosodd ym 1855, ond mae'r strwythur englynol wedi lleidfalannu. Roedd safbwyntiau radicalaidd gwleidyddol a llenyddol syddi wedi oeri yn y cyfamser, ac mae'n bosibl mae adlewyrchiad ffurfiol o'r newid ideolegol hwn sydd i'w weld yn y gerdd orffenedig. Ond ychwanegodd syddi, adran newydd, sydd efallai'n arddangos ei edmygedd tuag at detached sequences prydferth yng nghanu Llywarch Hen. Wrth lyc, cawn ymchwilio'r berthynas rhwng syddi a Heroic Elegies pyw yn fanwl, oherwydd eris ei gopi personol o'r gyfrol yn llyfrgell Harvard, efo nodiadau minddalenol yn llawer bardd. Mae rhan fwyaf ohonynt yn croni yn adrannau sy'n delio efo henaint a galar Llywarch Hen, ac mae syddi'n marcio englynion penodol yn y cyfieithiad fel yr un sydd ar y sleid ar y top.
Cyfieithiad Pew, this leaf, is it not blown about by the wind? Woe to it of its fate. It is old, in this year only it was born. Trwn yn awr at Madoc 1815, ac i adran sy'n disgrifio mewn modd hynod Llywarchaidd, golygfa sydd braidd yn anisgwyl rhedeg, sef argae afanc ar yr afon Tywi. Now in these habitations desolate, one sole survivor dwelt. Him Madoc saw labouring alone beside his hermit house, and in that mood of melancholy thought, for in his boyhood he had loved to watch their social work, and for he knew that man in bloody sport had well nigh rooted out the poor community. The ominous sight became a grief and burthen. Eve came on, the dry leaves rustled to the wind and fell and floated on the stream. Felly anwybyddwch yr afanc yn eiliad, os yn bosib, a chanolbwyntiwch ar y delweddau Llywarchaidd sydd ar gael yma. A sole survivor ar ben ei hun ar ôl bloody sport treisgar. A hermit house sy'n cyfateb i solitary hut Llywarch yn rhagymadrodd Pew, ac i orffen y ddelwedd o ddail sych yn chwthu yn y gwynt, sy'n adlewyrchu englyn safar allan yn benodol i syddu yng nghyfrol Pew. Arbrofion ffurfiol ac adlewyrchiadau atmosferic syddu felly, y dylanwad cyntaf Llywarch ar Rhamantaidd yn Saesneg. Ond math o arbrofi diwylliannol a gwleidyddol sy'n ymddangos yn un esiampl nesaf, sef y defnydd o Llywarch Hen ym marddoniaeth Walter Scott. Fel yn achos syddu, roedd Pew a Scott mewn cysylltiad uniongyrchol efo'i gilydd. Sgwennodd Scott at Pew wrth ymchwilio ramant ganoloesol sy'n Tristram ar ddechrau'r 4th ganrif 15, ac mae'n bir debyg mae Heroic Elegies Pew oedd cyflwyniad cyntaf Scott i ganu Llywarch. Erbyn 1815 roedd yr arbalnwr yn sicr wedi ddarllen y gyfrol, fel sy'n amlwg yn y llythyr yma George Ellis ar y sleid. I think the Welsh antiquaries have considerably injured their claims to confidence by attempting to detail very remote events with all the accuracy belonging to the facts of yesterday. You will hear one of them describe you the cut of Llywarch Hen's beard or the whittle of Urian Rheged, as if he had trimmed the one or cut his cheese with the other. Mae'r manylion yn y llythyr sy'n cyfeirio at y whittle a'r bardd yn cyfateb i gyfieithiadau a nodiadau Pew, ac mae'n drawiadol sut mae ymateb Scott yn adlewyrchu ar ymateb i Heroic Elegies yn y wasg Saesneg. Unwaith eto, mae Pew rhywsut yn orfanol ac yn orddychmydol ar yr un pryd, ac mae Scott yn disgrifio'r Cymro fel un o'r hynafieithwyr ofer ffôl oedd yn ystrydyb Rhamantaidd gomic. Ond er gweithio holl ddychan, roedd Scott yn ddigon parod i wneud defnydd creadigol o gyfrol Pew, ac fe fyddai fersiwn o farddoniaeth Llywarch yn ymddangos mewn sefyllfa go anisgwyl unwaith eto yn rugby, cerdd narratif Scott am Loegr yn ystod y rhyfel catref yn yr ail ganrif ar 15. Cychwynna Scott ei addasiad Llywarchaidd yng nghanol bwrlwm stori rugby, wrth i gryw o'r cymeriadau cuddio oddi wrth ei gynyddion yng nghastell rugby yn Swydd Efrog. Mae Tylynwr yn dod at y drws ac yn gofyn am loches, ac mae'r sefyllfa'n un angerddol i'r Gwyddel Redmond, alltid o'i wlad yn sgil gwrthryfel iall Tyrone. Ac mae Redmond y Gwyddel yn adrodd atgofion o neuadd ei noddwr yn Ulster. Felly dyma'r dyfyniad ar chwith y sleid. A Clandeboy thy friendly floor, sleep Donald's oaks shall light no more, no Owen's harp beside the blaze, tell maiden's love or hero's praise. The mantling brambles hide thy hearth, centre of his hospitable mirth. All undistinguished in the glade, my sire's home is prostrate laid. Heb arferion hynafieithol Scott, oedd mewn gwirionedd yr un mor gryf a rhai Pew, fe fyddai'r cysylltiad yma Heroic Elegies braidd yn aneglir. Ond mae Scott yn defnyddio nodiadau hanesyddol helaeth i ychwanegu'r nodyn canlynol
at ebychiad emosiynol Redmond. A felly dyma'r llun ar dde. The ancient Irish, wild and uncultivated in other respects, did not yield even to their descendants in practicing the most free and extended hospitality. And doubtless the bards mourned the decay of the mansion of their chiefs in strains similar to the verses of the British Llywarch Hen on a similar occasion. Dilynir hyn gan ddyfyniad o 2 englyn ar hugain allan o gyfrol Puw. Yn benodol, y cyfieithiadau Saesneg o farwnad Wri'n Rheged a chyfres enwog stafell Gynddylan. Yn awr, mae'r cysylltiadau'n amlwg i'w gweld. Mae'r mantling brambles sy'n gorchuddio aelwyd Llandyboi a'i greiddiau yn y draen sy'n cuddio aelwyd Wri'n Rheged. Ac mae bwrdwn emosiynol geiriau Redmond yn adlewyrchu awyrgylch ubi sŵnt yr englynion Llywarchaidd. Ond mae'n anodd ysgoi'r ffaith bod yr hen farddoniaeth Gymraeg yn cael ei defnyddio yma ar gyfer pwrpas gwleidyddol modern. Mae cymeriad Redmond yn rwgbi yn aml yn cael ei ddehongli fel symbol o gytgord ac undeb rhwng Prydain ac Iwerddon. Mae'n Gatholic, ond yn ddiwylliannol eileg, pethau amheus yng ngolwg cynulleidfa Brydeinig o'r cyfnod. Ond mae o hefyd yn gefnogwr o frenin Lloegr, ac yn y pen draw mae'n troi allan i fod yn hanner Sais, sy'n priodi'r arwres Saesneg mae'n diweddglo sy'n ceisio adlewyrchu undeb cenedlaethol y deyrnas ym 1801. Ac wrth roi geiriau sy'n tarddu o'r hen ogledd Brythoneg yng ngenau'r Gwyddel Hiraethus, mae Scott yn cryfhau'r argraff bod yna drefftadaeth diwylliannol Geltaidd Brydeinig all uno cenhedlaeth amrywiol Prydain ac Iwerddon. Ceir esiampl arall o'r un thema ynghynt yn y gerdd, wrth i Scott gyfeirio at y ffaith bod y stori'n digwydd ar hen dir Rheged. Ac mae'r amcan o Loegr Brythoneg yn cuddio hefyd y tu nôl i eiriau Redmond y Gwyddel. Rhagarwydd ydynt o fewn naratif y gerdd o'r ffaith bod castell rwgbi, catref brenhenwr Saesneg, ar fin cael ei losgi i'r llawr a'i adael mor dywyll a stafell Gynddylan. Mae galar barddol Llywarch felly, emosiwn sydd weithiau'n cael ei ddehongli fel un neilltuol Cymreig, yn cael ei addasu gan Scott i fod yn hygyrch ar gyfer holl boblaidd y deyrnas unedig newydd. Blas arall ar genedlaetholdeb gyfoes sydd ar gael yn ei addasiadau Llywarchaidd olaf, sef sawl cerdd ymysg Welsh Melodies y bardd Engl Gymreig Felicia Hemans. Nid rhai cyfaddaf oherwydd gwrthwynebiad Hemans tuag at yr undeb Brydeinig, ond oherwydd fframwaith cenedlaethol cyfyng prosiect oedd yn benodol Gymreig, ac oherwydd y mudiad diwylliannol adfywiol Cymreig roedd Hemans yn rhan ymylol ond bwysig ohono. Prosiect ar y cyd oedd y Welsh Melodies, gyda Hemans yn sgwennu geiriau newydd Saesneg ar gyfer hen alawon Gymreig, wedi ei trefnu'n gerddorol gan y cyfansoddwr a phenlynor John Parry. Unwaith eto, roedd gan William Owen Puw gysylltiad personol efo'r gwaith. Erbyn y 1820au, roedd Puw yn cydweithio'n aml efo Parry, fel cyd-aelod o Gymdeithas y Cymrodorion. Ac mae dyddiadur Puw yn dangos yr oedd o'n ddigon agos at brosiect y Welsh Melodies i archwilio darluniau addurniadol y gyfrol cyn ei cyhoeddi. Fel mae Elizabeth Edwards wedi dangos, mae Puw yn bresenoldeb amlwg ar dudalennau'r casgliad, sy'n llawn dop o ddyfyniadau a chyfeiriadau at ei waith gan gynnwys Heroic Elegies Llywarch. Ceir 2 gerdd Llywarchaidd, neu Llywarchaidd yng ngolwg Puw, o leia, yng nghyfres gwreiddiol y Welsh Melodies ym 1822. The Lament of Llywarch Hen, sy'n addasu englynion am fywyd Llywarch a marwolaethau neibion, a The Hall of Cynddylan, sy'n amlwg yn ailsgwennu englynion stafell Gynddylan.
Mae The Hall of Cyndylan yn cymryd mantais o strwythur ailadroddus caneuon cyfoes, mwyn efelychu cymeriad geiriol y cerddi gwreiddiol. Unwaith eto, mae dull gyfieithu pyw yn golygu bod elfennau ffurfiol hanesyddol y farddoniaeth Gymraeg yn medru cael ei adlewyrchu yn llenyddiaeth Saesneg y cyfnod Rhamantaidd. Dwi dim ond am darllen yr ailun yma, felly The Hall of Cyndylan is loveless tonight, since he is departed whose smile made it bright. I mourn, but the sigh of my soul shall be brief. The pathway is short to the grave of my chief. Llais gwrywaidd greiddiol oedd ar gael yma yn ôl pyw, sy'n codi cwestiwn diddorol am beth fyddai'r gerdd wedi ei chynnwys os oedd Hemans, awdur oedd yn arbenigol mewn portreadau angerddol o fenywod trasig, wedi medru dychmygu llais Heledd yn ei chyrraedd yn lle llais Llywarch. Mae gan Heledd ferch cyndrwyn bresenoldeb ar gyrion testun pyw. Mae hi'n ymddangos mewn troednodyn amwys yn y Heroic Elegies. Ac mae'n bosib y byddai Hemans wedi medru defnyddio hyn i ddychmygu cymeriad benywaidd. Ond yn y diwedd, mae rhywedd yn siaradwr yn aneglur yn hestyn The Hall of Cyndylan, ac mae'n bosibl hefyd i ni ddehongli hen ddyn eiddyl ar drothwy marwolaeth, fel sydd ar gael yn ddylament y Llywarch Hen. Ymddengys serch hynny fod Hemans wedi ceisio symud i ffwrdd o fidolwg pesimistaidd y brif gymeriad yn canu Llywarch. Yng nghasgliadau diweddarach o'r Welsh Melodies, mae cerddi ychwanegol yn cael ei roi yn y dilyniant, gan gynnwys un o'r enw The Lament of the Last Bard. The Dying Bard Prophecy, dwi wedi cymysgu dwy onyn nhw yna. Cerddi hon am gyflafan chwedlonol y beirdd dan Edward y Cyntaf ym 1282. Ond mae'r gerdd yn dechrau gydag adlais amlwg o stafell Cyndylan. The Hall of Harps is lone tonight, and cold the chieftain's hearth. It hath no mead, it hath no light, no voice of melody, no sound of mirth. Ond ar ôl hyn, mae'r gerdd yn ein arwain ymhell oddi wrth ddigalonrwydd Llywarch, gyda marwolaeth y bardd yn cael ei ailfframio fel math o fuddugoliaeth moesol yn erbyn yr ormeswr. Thinkst thou, because the song hath ceased, the soul of song is flown? Thinkst thou it woke to crown the feast, it lived beside the ruddy hearth alone? No, by our wrongs and by our blood, we leave it pure and free. Though hushed a while, that sounding flood shall roll in joy through ages yet to be. Felly mae'n dechrau efo Llywarch, ond mewn gwirionedd mae'n gorffen efo Thomas Gray. Mae'r adlewyrchiad yma oedd bard gan Thomas Gray yn ei amlwg. Mae'n werth talu sylw at yr haenau hanesyddol sy'n pentyrru yn y fan hyn. Mae bardd Hemans o'r 3fed ganrif ar 10 yn adleisio gwaith Llywarchaidd wedi ei leoli yn y 7fed ganrif. Ond mae'r holl beth mewn gwirionedd yn bodoli o fewn cerdd gan Hemans o'r 4fed ganrif ar 15. Dadlu'r gerdd dros filiogrwydd a goroesiad parhaol y traddodiad barddol. Wedi ei sgwennu gan awdur oedd ganddi gysylltiadau cryfion efo'r mudiad eisteddfodol adfywiol. Canwyd caneuon a darllenwyd cerddi Hemans yn Eisteddfod y Cymrydorion yn Llundain ym 1822, ac arosodd Hemans yn ddigon enwog ar y sîn farddol i fynd yn destun ar gyfer marwnadau cystadleuol yn Eisteddfod Rhuddlan ym 1850. Rhywsut, llwyddodd Hemans i drosi cerddi anhygoel o ddigalon wedi eu cymryd o destun hynafieithol oedd yn fwriadol lletchwith, a troi rhain yn anthemau ar gyfer adfywiaeth Gymreig y cyfnod modern. Beth fedrwn gasglu, felly, am Llywarch Hen y cyfnod Rhamantaidd? Yn gyntaf, rhaid derbyn bod Llywarch a'r Heroic Elegies wedi cael effaith gryfach na disgwyl
ar ddiwylliant llenyddol y cyfnod, ac ar lenyddiaeth Rhamantaidd Saesneg hefyd. Canolbwyntio'r papur hwn ar 3 esiampl yn unig, ond ceir eraill hefyd, ymddangosiad Llywarch i ganu'r gorwynion yn Llys Arthur yn y nofel Misfortunes of Elphin gan Thomas Love Peacock. Defnydd Sharon Turner, yr hanesydd, o'r cerddi yn ei History of the Anglo-Saxons, a phrintio'r cerddi yn y casgliad poblogaidd hanafiaethol The Everyday Book gan William Home. Ond gweithaf ymdrechion William Owen Pugh i greu Llywarch Osianaidd Rhamantaidd oedd yn ddeiniadol i'w gyfoedion, roedd ei brosiect hanafiaethol gwreiddiol yn llafuro dan nifer o rwystredigaethau. Roedd yna ddisgwyl rhywsut iddo greu testun gwbl hanesyddol gywir, oedd eto'n ddeiniadol ac yn darllenadwy i gynulleidfa Saesneg eu iaith. Mae amhosibilrwydd y fath sefyllfa, un oedd yn gwynebu nifer o hanafiaethwyr lleiafrifol eraill ar y pryd, wedi arwain ambell beirniad llenyddol tuag at y syniad fod anobaith epistemegol yn sylfaenol i adfiliaeth farddol yn y cyfnod Rhamantaidd. Nodwedd arwyddocaol llenyddiaeth farddol yn y cyfnod yn ei holl nhw yw'r sicrwydd a nifer bod lleisiau'r hen feirdd y tu allan i afel awduron modern. A cheir tystiolaeth sy'n ymddangos fel ei bod yn cefnogi'r y dehongliad hwn, yng ngherdd arall gan Walter Scott sy'n crybwyll Llywarch. Yn The Vision of Don Roderick o 1811, mae ffigwr barddol cyfoes yn disgrifio ei hun fel un o'r, a dwi'n dyfynnu yma, weak minstrels of a laggard day, skilled but to imitate an elder page. Mae'r bardd Rhamantaidd Digalon yn ymofyn cymorth oddi wrth mynyddoedd yr hen ogledd, gan obeithio ei bod nhw'n medru magu caneuon barddol fel ynyddiau Llywarch. Say have we lost each wild majestic close that erst the choir of bards or druids flung? What time the hymn of victory arose, and Catraeth's glens with voice of triumph rung, and mystic Merlin harped, and grey-haired Llywarch's son. Mae'r bardd wrth lwc yn derbyn ateb goruwch naturiol oddi wrth mountain spirit sy'n codi o gromlech niwlog. Pob cliché. Ond neges siomedig yr ysbryd yw bod traditionary law mynyddoedd Prydain wedi pydru dros y canrifoedd. No, mae'r llais yn argymell. Search romantic lands where the near sun gives with unstinted boon ethereal flame. Mae llais y beirdd Brythoneg felly yn gwthio'r bardd modern tuag at testunau Sbaenaidd, a dyma beth ydy sylfaen y gerdd The Vision of Don Roderick. Ond bod yr ysbryd Llywarchaidd yma'n gwadu grym y traddodiad barddol, a dyna'r unig ddehongliad sydd ar gael. Mae bardd Scott yn mynd allan i ddarganfod lleisiau'r hen feirdd yn y mynyddoedd. Mae'n llwyddiannus, ac mae'n gwrando'n astyd ar ei cyngor. Mae'r cyfarfod amherffaith hwn gyda'r gorffennol yn ysgogi cyfuniadau diwylliannol gwahanol a chreadigrwydd newydd. Rhywbeth tebyg iawn mewn gwirionedd sy'n digwydd i'r etifedd hwyr hwnnw i'r ramantiaeth R.S. Thomas yn ei ddarlith eisteddfodol o Aberteifi yn 1976. Yn y ddarlith hon, disgrifio Thomas ei ymgais i ddod o hyd i leoliad go iawn y gerdd claf Aberciawg, cerdd a briodol a Thomas i Llywarch Hen. Ond mae pob ateb posib dim ond yn siomi'r bardd, ac yn ei gythryddo hyd yn oed. Ond lle roedd Aberciawg, mae'n ebychu, ar ôl ymchwilio opsiwn anigonol arall. Yn y diwedd serch hynny, sylweddol o Thomas, mae'r siwrne amhosib tuag at Aberciawg, a'r creadigrwydd mae hynny'n ei alluogi, sy'n bwysig yn y pen draw. Mae'r daith tuag at gynefin Llywarch yn, a dwi'n dyfynnu R.S. Thomas yma, ffordd i gael gwybod yn well trwy ei absenoldeb
natur y lle yr ydym yn chwilio amdano. Nid enghraifft o wactir sydd yma, yn sicr, ond o ryw ddyfod i fod. Dyma efallai disgrifiad gorau yr wyf wedi darganfod o'r berthynas rhwng cyfieithiadau Llywarchaidd William Owen Pugh a'r diwylliant Rhamantaidd Anglophone. Roedd nifer o awduron y cyfnod yn hela ar ôl rhyw fath o sicrwydd hanesyddol. Sicrwydd hanesyddol a hynafiaethol yn y traddodiad barddol. Ond yn aml swyn sylfaenol rhamantiaeth oedd teimlo'r gallu i godi uwchben adfeilion hanes yn y broses adfywiol, i gymysgu'r hen a'r cyfoes i greu rhywbeth newydd. Fel y dywyd yr hen Llywarch am un o ddail yr Hydref, yn un o ddyfyniadau enwocaf, hi hen o'n eleni y Ganed. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Diolch am y gwaith manwl a thrwyadl yna, da ni gyd yn gwerthfawrogi'n fawr yr ysgolheictod sydd yn y papur yma. Diolch yn fawr iawn i ti. Ac mi ddylwn ni fod hefyd wedi crybwyll ar y cychwyn wrth dy gyflwyno di, dy fod ti wedi bod yn trefnu cynhadledd yn ystod yr wythnosau diwethaf yma, a'r gynhadledd honno di chynnal tua bythefnos yn ôl, os dwi'n cofio. Ac yn agor y maes yma, nid yn unig o fewn y cyd-destun Cymreig, Cymraeg, Anglophone a Phrydeinig, ond hefyd yn ymestyn i ieithoedd lleiafrifol, ieithoedd llai, cyfuniadau ieithyddol eraill yn Ewrop, ac a'r gynhadledd honno wedi bod yn un llwyddiannus hefyd. Mae yna nifer o bobl wedi cysylltu â fi'n barod yn y chat yn dweud i bod nhw yn dymuno ymateb i dy bapur di ac yn dymuno gofyn cwestiynau. Felly, yn arferol, beth da ni'n neud ydy agor y llawr i bobl holi cwestiynau a i wneud i sylwadau i hynna'n. Ond yn sicr, ga i ddiolch yn fawr iawn i ti ar ran pawb sydd yma heno am draddodi papur mor hiawdl ac mor gyfoethog i ni. Pwy sydd am fentro i ofyn y cwestiwn cyntaf neu i holi neu i roed sylw? Dwi'n edrych i weld os oes na ddwylo'n codi neu os oes na feicrofonau yn agor. Gen i gwestiwn. Diolch. Gito, ti am bwrw iddi? Yndw, diolch yn fawr iawn. A Rhys, diolch yn fawr iawn am hynna. Oedd hwnna'n arbennig o ddiddorol. Mod i'n gweithio rhywfaint hefo Scott, wyddwn ni ddim byd am y dylanwad yma arno fo, hwnna'n agoriad llygad mawr. Un o pethau eraill ydw i'n gweithio arno fo ydy, wel, datblygiad barddoniaeth wedi canu caeth ag ati yng nghyfnod Pugh ac wedyn. Ga i holi, hyd y gwela i a hyd y gwn i, prin iawn fyd dylanwad yr heroic elegies ar farddoniaeth Gymraeg, os dwi'n iawn. Ydy hynny'n gywir? Dyna beth dwi wedi darganfod, ie, a mae'n teimlo'n od iawn. Mae Llywarch yn troi lan yn un o gerddi Dafydd Eryri, dwi'n meddwl. Ond mae'n gonfensiynol, jyst rhestr o'r hen feirwydio. Mae'n mynd trwy Aneirin a wedyn Taliesin a wedyn Llywarch Hen, a'r fath o beth sy'n troi lan cyn cyfryl Pugh. Mae Evan Evans yn sgwennu yn The Love of My Country. Mae enw Llywarch o Leia yn dod lan fel un o'r arwyr. Ie, felly, falle strwythur yr Eisteddfod, oedd i ddim, y ffordd mae'r Eisteddfod yn rhannu yn englynion anffurfiol a cywyddau a awdle status uchel. Falle dyna'r broblem, ond i ddim. Na, mae hwnna rhywbeth sydd, diolch am y cyfeiriad at Dafydd Eryri. Gallai wneud holi ddim breifat am y cyfeiriad hwnnw, mae gen i ddiddordeb yn y fo i gywion. Ond na, mae o'n o syndod oedd i mi hefyd bod na ddim dylanwad o hyn i gyd a chanu Aneirin ag eto hefyd ag ati
ar y farddoniaeth Gymraeg ddechrau'r 4 ganrif ar 15. Ond ti di ateb yr ail gwestiwn, sef pam bod o'n mor brin, ella. Dyna'r theori beth bynnag, dwi'n mynd sicr. Falle dwi heb weld rhywbeth, ond dwi heb ffindio lot fawr o gwbl. Diolch yn fawr iawn. Diolch gyto. Marian, bydde ti am gyflwyno sylwadau cwestiynau, sgweli di'n dda? Ie, dim ond i weid, diolch o galon Rhys, mae'n hynod diddorol. Fi'n cofio trafod y pwnc gyda ti o'r blaen, ond ti wedi llwyddo i dynnu gymaint o bethau i gilydd fyna. Mae fel rhyw fath o we pre-cop sydd yn estyn ar draws Prydain yn tynnu mewn ddylliannau ar gwledydd gwahanol, a'r cymeriadau gwahanol. So, y cwestiwn i ti, really, y cwestiwn cyntaf yw, ai dim ond Ossian Light yw Llywarch Hen ar gyfer rhamantwyr y cyfnod, os na rhyw fath o USP gan Llywarch sydd ddim yng ngherddi Ossian, neu ydy e jyst fel enghraifft ychydig yn eilradd Cymreig o rhywbeth sydd wir yn meddwl pawb ar y pryd? Dwi'n meddwl bod mae'r lleoliad yn Lloegr yn bwysig i syddu yn benodol, dwi'n meddwl. A mae'n felly llyfr syddu, y colloquies pan mae'n cerdded o amgylch y Lake District, a mae'n mynd i orsedd Castlereagh, a mae Llywarch yn dod, wel, mae'n sgwennu bod o'n hanner medru gweld Llywarch yn ymysg y cerrig. Dwi'n meddwl bod mae'n rhywbeth sy'n ychydig yn anghyfiaeth am osian, a mae'n bosib i ambell berson yn Lloegr sydd ddim yn metropolitan literati sydd falle'n byw yn y gogledd. Mae'n rhywbeth iddyn nhw afel ynddo, a mae'n un wir yn syddu a Wordsworth hefyd. Ond ie, dwi'n meddwl bod mae'r ffaith bod dwi wedi ceisio canolbwyntio ryw raddau ar y ffurf a'r ffaith bod Puw yn sgwennu rhywbeth sy'n edrych fel englyn yn y Saesneg. A dyna beth sy'n ddiddorol yn waith syddu, bod englynion yn dod allan yn y Saesneg yn y drafft, a mae'n biti falle, dim ond yn y drafft mae hynny'n digwydd. Ond mae'n rhywbeth gwahanol, ond fel arfer, dwi'n meddwl just enw ar y llolsianedd mae'n rhoi. O, wy'n hoffi syniad o fod yn beirddol i rheged, mae hwnnw'n diddorol iawn. Rhywbeth arall sydd yn dod allan o'r sgwrs yn glir iawn yw i ba raddau roedd William Owen Puw yng nghanol rhyw we o gysylltiadau gyda llenorion ar draws Prydain. Ac wrth gwrs, da ni wedi yn y gorffennol wedi talu llawer mwy o sylw i'r lliwgar Iolo Morgannwg ac i myfyr, wrth gwrs, oedd wedi noddi myfyrion archaeology. A da ni'n meddwl am y triawd na fel pobl go bwysig, ond mewn ffordd mae Puw dal ychydig yn ddirgelwch i ni. Hoffet ti ymhelaethu tipyn bach mwy a llythyr o gohebiaeth yn byd rhamantwyr, achos y cysylltiad gyda syddu, wrth gwrs, yn dangos just sut mae'r dylanwad yn mynd allan fyna i byd rhamantiaeth. Wel ie, mae'n anodd mynd i'r afel y Puw weithiau, oherwydd os yna'n lot o destunau sy'n cyfateb mewn ffordd hawdd i rhamantiaeth yn Lloegr, sy'n bosib i defnyddio i raddau dyna beth dwi eisiau gwneud efo'r cyfrol dwi'n gweithio arni. Ond mae'r rhwydwaith yn anhygoel, a dwi wedi nodi, mae'n nabod Blake yn bersonol, mae'n nabod William Godwin, tad yn archeth, mae'n nabod syddu, mae o'n nabod Walter Scott, mae'n nabod radicaliaid dros y lle i gyd. I ryw raddau mae fo sy'n cadw'r rhwydwaith at ei gilydd yn enwedig ar ôl i Iolo Morgannwg fynd yn ôl i Gymru. Iolo sydd yng Nghymru, Puw sydd Iolo sydd yng Nghymru, ond Puw sydd yn Llundain. Ac mae chydig uwchlaw Iolo a myfyr yn gymdeithasol hefyd. Mae o'n aelod o Gymdeithas Hynafieithwyr
mae o'n medru siarad I pendifigion ar pobl bwysig mewn ffordd sy'n haws. Felly pew sy'n wir creu'r cysylltiad yna I raddau hanes rhwng Rhamantaidd yng Nghymru a Rhamantaidd Brydeinig yn y cyfnod. Felly mae'n hynod o bwysig, a mae hynny wir yn rhywbeth dwi eisiau pwysleisio. Diolch o galon I ti. Na I adael lle I bobl eraill sy'n godi cwestiynau. Diolch yn fawr iawn I chi. Llywelyn Hopwood, dwi'n gweld bod y law di fyny. Fy ti'n neud y sylw neu ofyn y gwestiwn lle? Siamai, cwestiwn digon hynna anodd yn drwg fi, ond diolch yn fawr Rhys. Ni ddangos fan wybodaeth nawr, a mae'n drwg fi os nes ti grybwyll lle yn barod, ond pwy nath gyflwyno canu Llywarch Hen a Hên-Eleni i'r awduron o Loegr ma'n enwedig? A William Pugh oedd hwnnw? Neu sut nhw'n gwybod? Yn bersonol, felly gyfrol, mae'n ambell gyfieithiad yn dod allan cyn hynny, felly mae'r enw'n troi lan yn Evan Evans, a mae'n ambell gyfieithiad yn musical poetical relics of the Welsh Bards, Edward Jones, ond dyma'r cyflwyniad i'r byd Saesneg, wir, dyma'r tro gyntaf. Difyr, gret, Molly. Diolch yn fawr iawn, fi wedi dysgu llawer iawn fyna. Oes yna unrhyw sylwadau neu gwestiynau pellach? Dwi'n trio gwybio trwy'r ar draws y sgrin I weld os oes yna unrhyw ddwylo'n codi neu unrhyw feicrofonau'n agor. Os yna neb yn gofyn cwestiwn, gael ofyn un arall lle? Os allai di Rhys ymlaethu tipyn ar y ddarlun, y dyfrlliw hyfryd na sy'n gyda ti ar y clawr. William Owen Pugh oedd yr artist nath wneud hwnnw? Ie, mae yn artist mae'n frwdfrydig iawn yn un o'ch intio a phopeth arall. Mae'n dod o gyfrol o'r Heroic Elegies, felly cyfrol Pugh, sydd yn y llyfrgell yn Aberystwyth. A mae'n llawn o'r un math o ddarlun. Felly, o'n lun arall hefyd o ddim mor dda, ond Pugh nath wneud llun yma hefyd o'r orsedd. A mae'n wir yn gyfrol hynod I edrych yma. Mae'n anodd weithio oherwydd mae Pugh yn peintio ei hun, ond mae o hefyd mae ganddo fo lot o ffrindiau sy'n absistiad, gan gynnwys William Blake, a hefyd ffrind Blake John Flaxman. A mae'n gofyn I bobl eraill wneud darluniau ar ei gyfer o, felly yn yr archif mae'n anodd weithio gwybod beth sy'n darlun gan Pugh a beth sy'n darlun gan ffrind Pugh ar gyfer Pugh. Ond mae'r deunydd gweledol yn hynod o ddiddorol, a hefyd fo sy'n... Dwi'n ceisio gweithio hyn allan, ond yn ar ddiwedd ei fywyd oedd o'n mynd I greu, oedd o'n mynd I argraffu a chyfieithu'r Mabinogion. A mae'n eliniau ar gyfer yr argraffiad yna nath erioed ddod allan yn y diwedd. A dwi ddim yn sicr os Pugh neu ffrindiau Pugh nath wneud y lluniau, ond dyna'r am o'n I lluniau cyntaf o'r Mabinogion. Arbennig. A efo dyfrlliw oedd e'n gwneud o hyd? Neu oedd e'n gwneud gyda'r... Na, sketches ydyn nhw. Mae'n debyg dyfrlliw o'n mynd I fod allan, neu ddim, ond sketches ar gyfer printio, dwi'n meddwl. Felly mae'n debyg o'n mynd I gael ei... Beth bynnag ydy engraving yn Gymraeg, dwi'n gofio. Engraving, ie. O'n i'n trial cofio'r gair fyd. Arbennig. Diolch yn fawr. A maen nhw'n arddulliad tra gwahanol, dyn, jyst y ddau yma, da ni wedi gweld heno, maen nhw'n tra gwahanol i'w gilydd. Marianne, ti am ddod yn ôl I fewn? Jyst yn gyflym iawn, na I adael y llawr I ffion wedyn, ond dim ond I ofyn I Rhys, ti'n ymwybodol o pa gyflwr mae'r lluniau yma mewn o ran mynediad gyda'r Llyfrgell Genedlaethol, ac a fydd yn brosiect bach neis I trio digido pob dim mewn un lle gyda'r esboniadau a cysylltiadau i'r testunau. Ie, bydde hynny yn ddiddorol. Mae ganddo fo ambell lyfnodiadau efo lluniau yn nhw sydd lan ar y wefan yn barod, ond dydy'r cyfrol Llywarch ddim. Oedd rhaid ni chwilio am amser hir I gael hyd i'r cyfrol, oherwydd just un o'r copïau o Llywarch Hen ydy yn y catalog.
Dwi'n cofio cael yr un problem yn chwilio am luniau, a wedyn ti ddim yn gallu ffind nhw eto ar ôl I ti weld nhw unwaith, oedd pethau jyst yn diflannu. Ond wy'n gweld gyflefan hyn I creu archif ar-lein o luniau, bydd yn hynod diddorol, os ti'n gweud hefyd bod yn bwydo mewn I hanes cyfieithu'r Mabinogi ac blwyno'r Mabinogi. Gallen nhw fod o werth mawr i'r ystyriaeth Celtaidd. Diolch. Yn bendant. Fion, wyt ti am ddod I fewn rwan I wneud sylw? Diolch yn fawr, Merian. Sorry. O'n i'n mynd I holi, gen I ddiddordeb yn y ffaith bod Heroic Elegies di gyflwyno I Thomas Pennant a Paul Panton. Mae'r cyfuniad mor annisgwyl mewn gwirionedd, fy ystyried mor radical ydy'r rhagarweiniad yn arbennig. Wrth gwrs, gwaith I Olwyn Morgannwg, da ni'n cymryd ydy rhan golsylweddol o hwnnw. Sgyn ti ryw sylwadau wneud ynglyn â'r berthynas yna falle? Y radicaliaeth yna, sut mae'n mynd yn groes I berthynas Pyw a Pennant. Mae Pyw yn ôl pob sôn, mae o'n radicalaidd yn y cyfnod yma hefyd. Mae o, ar ôl iddo ymuno a cwlt Joanna Southcott, mae o'n dechrau mynd yn llai radicalaidd I raddau helaeth. Dwi'n meddwl bod, yn amlwg mae lot o bobl yn y diwedd yn dechrau gweld, neu'n dechrau sôn am y ffaith bod yna stwff radicalaidd iawn yn amcanion iolo, ond dwi'n meddwl mae'r ym 1792-93, dwi'n meddwl bod pobl falle'n gweld ac yn medru falle petruso am sut mae hyn yn edrych yn wleidyddol, ond mae'n jyst yn edrych fel hanes, mae'n edrych gormod fel hanes I wneud drwy'r am y peth, falle? Mae'n bethau rhyfeddol yn does, theori o dwi'n gallu deud y gair, metempsychosis. Pa mae pethau'n cael ei aileni, mae o jyst yn chwildro Ffrengig, yn dydi? Yn mor amlwg. Alla ddychmygu pam fysa Thomas Pennant ddim wedi cymryd at hwnna mewn gwirionedd. Ond felly, ti'n dweud bod Pyw yn eitha radicalaidd I hun yn y cyfnod cynnar, a wedyn wedi stansio dipyn bach o bosib yn ddiwedd. Dyna beth sy'n digwydd dwi'n meddwl. A mae'n chydig o adwaith yn erbyn y peth. Mae'n fwy o adwaith yn erbyn yr orgraff. A mae'r adwaith hynny yn wleidyddol I ryw raddau. Felly mae Dafydd Ier yr un sgwennu bod y Cisadilla mae Pyw yn defnyddio ar gyfer Llywarch. Mae'n dweud pan ych chi'n defnyddio'r llythyren Ffrenig yma. Yn ystod yr ysgol efo Ffrainc. Mae pobl yn gwybod bod gan Pyw awyrgylch radicalaidd o gwmpas, a maen nhw'n gweld ambell beth falle yn ameb o'r pethau yn wleidyddol. Ond mae'n cymryd ychydig amser I hynny ddod allan i'r I ganol y drafodaeth falle. Diolch yn fawr, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. O'n i'n meddwl o bosib falle bydde Fion yn gofyn ynglyn â, neu'n codi'r mater ynglyn â dadansoddi'r rhwydweithiau radicalaidd yma o bosib, ti'n gwybod, Rhys, ac jyst yn meddwl faint o waith sydd wedi cael ei wneud ar drio mapio'r cysylltiadau yma at ei gilydd gan ddefnyddio William Owen Pyw fel y canolbwynt felly. Mae'n lot o wybodaeth yng nghyfrol Glenda Carr yn y cofiant. Mae'n gyfrol, dal yn gyfrol ardderchog. Beth sydd ddim wedi digwydd hyd yn hyn ydy, mae'n wedi bod lot o waith ers yr 80au a gwaith Glenda Carr ar y berthynas rhwng radicaliaeth a rhamantaidd yn Lloegr. Mae radicaliaeth gwleidyddol yn rhan lot fwy anatod o rhamantaidd yn y canon Saesneg erbyn hyn. A dydy'r gwaith yna heb ddod nôl I Gymru I ryw raddau efo Pyw. Mae wedi efo iolo, ond enghraifft, nes I sôn ychydig am William Hone yn argraffu cerddi Llywarch Hen yn yr Everyday Book, ond mae William Hone yn radical hynod o bwysig
yn Lloegr sy'n mynd o flaen ei well yn y llys am blasphemy, sedition a phopeth. A mae o wedi dod yn rhan bwysig iawn o astudiaethau Rhamantaidd yn Lloegr, ond ydy'r cysylltiad yna efo Pyw, ac oedd Pyw a hwn yn nabod gilydd yn dda. Ac am flynyddoedd oedd gan hwn llyfr oedd neud o'i Pyw a heb roi yn ôl, a mae'n dyddiau yn y dadiau'r Pyw pan mae'n dweud went to Hones to get my book, wasn't there. Ond yn sicr mae'n bethau, mae'n rhaid edrych arnyn nhw eto. Diolch yn fawr iawn I ti, diolch. O'n I ddim os oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw pellach I wneud. Mae Rhys wedi gwneud yn dda iawn yn ymateb I bob her sydd wedi dod o blaen ti. Ond os nad oes yna unrhyw gwestiynau neu sylwadau pellach gan unrhyw un, yr hyn sydd ar ôl I mi wneud yn sicr ydy I ddiolch yn fawr iawn I ti Rhys am bapur arbennig o dda. Mae'r ymateb sydd wedi bod i'r seminar yn arwydd o faint wyt ti wedi procio ar feddyliau pobl ac faint wyt ti wedi I grynhoi at ei gilydd yn y papur yma. Diolch yn fawr iawn I ti felly am dy gyflwyniad di heno. Ac mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at wythnos I heno pan fydd yr athro David Willis yn cynnal y seminar, a hynny yn cael ei thraddodi ar-lein a wyneb yn wyneb, os dwi'n deall yn iawn, David. William Lamb o Brifysgol Caeredin, a'r teitl History of the Book Room. Na, mae'n ddrwg yn I. A'r teitl yw Nouns by Numbers, New Insights from a Dialectometrical Study of Gaelic Nominal Morphology. Ymddiheuriadau am y llithriad yma yna, a hynny'n cael ei chynnal wyneb yn wyneb yn Manor Road, Rhydychen ac ar-lein. Felly cysylltwch a David Willis I gael y ddolen yn fanna. Felly diolch yn fawr iawn gyfeillion, llongyfarchiadau Rhys ac edrychwn ni ymlaen at eich gweld chi'n fuan iawn. Noswaith dda.